sló í gegn eins og karate Rúla tjúft, ég tek alla með Bærinn og ég, það sama sem Og ég man ekki hvernig það tapa Ég með keðjum til treyjunni Og með pening í teyjunni Fyrir liði mitt Ég bærinn, ég Breiðablik Metallígjur á mér svo ég skín Hver ætlar að stíga upp til mín Tali bara, gerið eitthvað please Hver ætlar að stíga upp til mín Já, komið sælir blikarnar og fjær og verið velkomin í uppbytun fyrir meistaradeild Evrópu, riðlakeppnina. En við ætlum ekki að byrja á því, við ætlum að byrja á þessu hér. Vel, Karitas Tómasdóttir með sterkt hlaup á miðjunni og kemur sér með sendinguna á Öglu Agla María inn á teiknum Agla María með sendingunum Karitas Tómasdóttir að koma Blikastelpum í forystu hér Bámann en Blika vinna hann aftur Karitas með sendingunum á teginn og smá vandræðagangur á þeim og Tiffany kemur í 2-0 hér Íris Dögg misti boltan frá sér Selma Sóla að vinna boltan Selma lítur inn á teginn og kemur með sendinguna og hér Hildur Antonsdóttir líklega að klára þetta hér Agla María tekur aukaspyrnuna lyftir honum inn á teginn hættuleg sending og skallinn og hér kemur fjórða markið þar eru komnar í 4-0 hér Blikastelpur en hér flautar Sigurður Hjörtur dómari til leiksloka Breiðablik bikarmeistari kvenna í 13. sinn unnu bikarinn fyrstu 3 árin þegar var spilað og vinnan hér eins og áður sagði í 13. sinn þetta er stórsigur Til hamingju stelpur, til hamingju Breiðablik það geggjaður endir á þessu móti en var ykkur að segja endir? Nei þetta er að spila hér fram í desember í meistaradeild Evrópu Meistaradeild Evrópu riðlakeppni Já, þið heyrðu rétt meistaradeildin stelpurnar eru að fara að spila á móti stærstu liðum Evrópu og það er ekkert smá Paris Saint-Germain Real Madrid og Kharkiv en meir Kharkiv seinna Já, það er búið að ganga rosalega mikið á síðan var flautað til leiksloka hér 9. september í meistaradeild Evrópu þar sem að stelpurnar tryggðu sér sæti í riðlakeppnina Allir þessir hatarar komu, já, það verður að spila á Laugardalsvellinum og þið getið aldrei spila hér og ljós þar og allt en það var einn maður sem hélt rósunni Siggi Hlíðar, við skulum aðeins fara yfir ferlið með honum núna. Það er svo sem langt, það er nú svo sem töluvert síðan við áttum okkur á því að kröfurnar ef við kemumst í riðlakeppnina eru meiri heldur en verið hefur. Við fórum með þetta í 16. úrslit og mættum þar með PSG árið 2019 ef maður rétt. Ljósin sem við erum með núna en nú er þetta bara orðið svo miklu stærra og við áttum okkur svo sem alveg snemma á því og maður vildi nú ekkert fara að dingsa hlutina og hugsa ólangt fram í tíman. Var það aðal vandamáli sem það var? Voru það ljós? Ljósin, já. Það hefur alltaf verið það flóknasta. Allt hitt er eitthvað sem við getum lagað og bætt og erum búin að gera. Þannig að ljósin er svona það flóknasta. Já. Hvernig fóruð þið að því að redda ljósum? Við erum verulega redduðum þeim ekkert. Við erum ekkert að standast þessar lágmarkskröfur sem að UEFA gerir. Þetta er eins og fyrsta árið sem að þessar auknu kröfur eru og við fengum undanþágu fyrir því að vera með aðeins lakari birtu heldur en kröfurnar segja til og UEFA ætlar að láta það duga þetta árið en jafnframt við fengið þau skilaboð að þegar við komumst aftur á næsta ári í riðlakeppnina að þá mun þetta ekki duga. Já. Hvaða svona aðrar kröfur eru gerðar fyrir þetta? Til að mynda má nefna varaaflstöð sem þarf að vera til staðar ef það slær nú út eða ef vera rafmagnslaust. Það er myndavélakerfi í stúkuna, öryggismyndavélar sem snúa að áhorfendum og að svæðin okkar og control room, svo kallaða stjórnherbyggi sem þarf að vera virkt og mannað á leiknum og það er auðvitað bara eitthvað sem við var ekkert mál að græja.
Já, það svona ýmsar nýjungar með þessa keppni eins og til dæmis með, nú þetta sýnt allt á YouTube. Já. Og verður það frítt eða? Já, það verður hægt að horfa á alla leikina og er frítt. Já, þá það leikmannamáli. Hvernig var þeim málum háttað? Við náttúrulega vorum ekki með fullan bekk, til dæmis. Hvernig leystu við það? Já, við þurfum að sækja undanþágur til þess að fá fleiri leikmenn í hópinn. En eina undanþáguna? Já, en eina undanþáguna. Og fengum undanþágur til þess að sækja 2 leikmenn. Það var auðvitað bara gríðarlega jákvætt að það hafi gengið upp. Og náðum að bæta við 2 leikmennum í hópinn, einum erlendur leikmanni sem kominn til okkar og búinn að vera að æfa núna upp á síðkastið. Og svo íslensku leikmaður sem kemur frá Þór Káa, hún Karen María. Þannig að það bara mikið fagnaðarefni að fá þær í hópinn vegna þess að eins og allir sáu að þá var hópurinn þunnskipaður í þessum síðustu leikjum. En við skulum snúa okkur að mótorum okkar núna á miðvikudaginn. PSG, Paris Saint-Germain. Frábæri leikmenn. Það eru leikmenn eins og Marie Antoinette, 22 ára, alin upp í Rouge et Bleu, eða þeim bláklæddu. Nú Sarah de Brits, 26 ára, kemur frá Bayern München, geggjaður miðjumaður. Paris Saint-Germain spilaði við hitt Parísarliðið núna helgina. Við skulum sjá aðeins úr þeim leik. To force it in, to score in consecutive matches. Last season's top scorer. Real experience at the back to this Paris Saint-Germain side who've been rebuilding in the goalkeeping department this summer. Now Kachaoui does get on the end of it, cuts it back. Katoto flashes in the finish to double the lead for Paris Saint-Germain. In the back 4, in front of the new keeper, Stephanie Lappé. A lovely little flick by de Brits. Unselfish, this is Diani, goalkeeper right behind it, Diani again! And despite getting a glove to it, Enandozi can't keep it out. It is a third for Paris Saint-Germain in the first half. Assume the responsibility here. And to make it 4, coolly taken into the corner. PSG vann frönsku deildinni fyrra og endaði þar með sigurgöngu Lyon síðan 2009. En með Lyon spila náttúrulega okkar Sara Björk. En það er önnur saga. Já, það varð upp fótur og fit þegar Willi tilkynnti að myndi ekki vera áfram. Nú, það voru góð ráð dýr. Hvað áttu menn að gera? Jú, þeir réðu bara annan. Ási Arnars. Við skulum heyra hans í Ása. Það er bara komið í ljós hversu vel maður er undirbúinn undir þetta, en getum kallað þetta hopp út í djúpulaugina. Aðstæður kalla kannski eftir því að þetta þarf að vera svona, en það er stuttur tími á milli í þessu. Stelpurnar er búin að enda Íslandsmótið núna frábærlega og horfði á geggjaðan leikjaðan síðastliðinn föstudag í bikarúrslitunum. Og maður sér alveg á þeim, það sem maður hefur séð í gegnum sumarið, að liðið er búin að vera svona smá saman að slípast betur og betur saman. Þannig að seinni hluti sumars og talning eins maður sá í þessum síðasta leik að það er góð holning á liðinu. Þær virka mjög fókuseraðar og fyrst og fremst ekki endilega hvort að ég sé tilbúinn, heldur þær séu tilbúnar að fylgjast eftir og ég sé ekki betur en að hópurinn sé virkilega þéttur og tilbúinn að takast á við baráttuna. Fyrsti leikur í meistaradeild á miðvikudaginn móti PSG, gríðarlega erfiður og vilja þetta bara fylgja sumurinn eftir og stjórna þeim leik. Eins og fram hefur komið að þá er fyrsti leikur þar sem að ég stýri erlendis, útileikur móti Real Madrid og við höfum svo sem ekkert margar æfingar til þess að undirbúa okkur fyrir það og ég er svona bara kannski nýbyrjaður að skoða þessi lið og þessa leikmenn sem við erum að fara að mæta. Þekki okkar lið kannski aðeins betur. Þannig að hversu núna bara nýtist hver dagur til að undirbúa sig sem best. Já, við náðum náttúrulega að styrkja okkur með 2 stúlkum sem að... Já, það munar það og þetta hefur þróast betur heldur en menn hræddust kannski í byrjun að eins og menn sáu í leiknum á móti Jósík hérna heima að hópurinn var þunnskipaður út af landsmönnum í Augnablik og bara hvernig aðstæður eru hér en menn hafa unnið hér á baki brotnu og náð ýmsi gegn og hópurinn fyrir þessa riðlakeppni núna er miklu þéttari heldur en þá
Bæði hafa fengist yngri leikmenn inn sem að verða lögulegir í kringum þetta og í hópnum og svo náðu þeir að styrkja hópinn með Karen og Sandi, þannig að það verður spennandi að sjá hvernig þeir koma inn í þetta. Algjörlega krúsíal að ná leiknum hingað og bara þvílíkt hrós á þá á skrifstofunni, Sigga og Eysteinn og þá sem hafa verið að vinna í þessu, því að þetta hefur ekki verið neitt grín. Það hefur þurft að gera helling til þess að ná þessu fram og þeir hafa bara staðið sig með mikilli prýði í því og fyrir okkur og fyrir liðið bara algjörlega krúsíal að ná þessu hér á heimavelli. Já, eins og Ási segir, þá erum við búin að fá eina stúlku frá Belgíu, Sandy, og síðan kom hún Karen frá Akureyri. Mjög góða stelpur. Nú, þetta hefur verið barningur að ná bara í hóp í þessari Evrópukeppni, en það er búið að redda því núna og okkur hlakka til að fara að sjá þessa leikmenn. Það er hægt að hafa miklu meiri umræður og miklu meiri uppbytun stelpunar okkar sem er að fara að taka þátt í meistaradeild Evrópu. En þetta á eftir að vera skíterfitt fyrir þær. Þetta á eftir að vera skíterfitt hér á Kópavogsvelli í nóvember og desember. Og þær eiga örugglega eftir að fá rokið og jafnvel snjókomun í fangið. En með góðri hjálp frá áhorfendum að þá geta þær gert allt sem þær vilja. Hér er Tix og ef þið komist ekki á völlinn þá er hann sýndur frítt hér. Bara sjáu linkin hérna á YouTube. En endilega láta sjá sig. En það er eitt hérna atriði sem ég verð að sýna ykkur þetta. Í hornunum hérna það er búið að bæta við, það sýna ykkur þetta eftir. Það er búið að bæta og setja aðeins út á hlaupabrautina svo að stúlkurnar geti tekið hornspinnur á þess að fara út á hlaupabraut. Þetta er geggjað. En við ykkur stelpur, kyndillinn, hann logar glatt, höldum honum þannig fram í desember. Heisi Heisson kveður að sinni. Takk fyrir mig. Sló í gegn eins og karate, rúla tjúft ég tek alla með. Bærinn og ég það er sama sem og ég man ekki hvernig það að tapa ég. En með keðjum í treyjunni og með pening í teyjunni. Fyrir liði mín. Og helst að hafa nóg.